Y'all believe there's power in the name of Jesus? Let me see y'all raise your hands and say there's power in his name. You know that when you call on the name of Jesus, all those chains start to break. Amen? Y'all believe that tonight? When we call on Jesus' name, there's always going to be power. So, right now, we're here. Let's just praise the name of God. You know, 2,000 years ago on a cross, Jesus bore everything for us, right? And when he was on that cross, he died for you, and for everyone in this room and the whole world. So tonight, let's just say, God, your name is worthy of all our praise. Amen? Y'all believe that? It was my cross you bore so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Say, Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Let's say worthy. Oh, worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Oh, you're worthy, Lord. I'm so grateful for you, Jesus. I'm so thankful for you, God. So be exalted. So be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name. Let's say be exalted. So be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. your name, oh Jesus. Yeah. Oh, we give you our heart tonight, Jesus. Let's say, God, you're holy and you deserve all the praise, God. You know, our God is the only person who's worthy of all our praise. No one on this earth can ever amount to how worthy He is. Nobody. Not even ourselves, no matter how good we think we are. It's all from Him. If you believe, let's just say, God, you're holy and you're worthy of all our praise. Let's say, You're holy. You're holy, Jesus, God. Let's say, You are holy, Lord. Amen. Let's say, Oh, you are holy, oh, so holy. You are holy, Lord of all. Say you're holy. You are holy, oh, you're holy, oh, so holy. You are holy, Lord of all. Let's sing that as a prayer tonight and say, You are holy, Lord. Oh, you are holy, oh, holy. Say, You are holy, God. Let's say, You are holy, Jesus. You are holy, oh, so holy. You are Lord of all. Let's say you're holy. You are holy, oh, so holy. You are holy. Let's sing that as a prayer tonight and say, Oh Jesus, you're holy, Jesus. We say you are holy. You are oh, so You are holy, Lord. Sing with me, church, and let's say, You are holy, oh, so holy. You are holy, Lord of all. Holy, oh, so holy. You are holy, Lord of all. Now let's say, God, your name is great. Sing after me. Your name is the highest, your name Is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Your name, your name, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above. Let's see your name today. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, it stands above them all. Let's say, all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels, holy, all creation cries, holy. Church, raise your voice and say. Come on, raise your voice. Let's sing it again. Hear people. So hear your people say, You're holy to the King. Holy is the Lord. You are lifted high. And the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, holy, holy forever. To hear people sing, Holy to the King of Kings, Holy, and you will always be holy, holy forever. You will always be, you will always be holy, holy forever. You will always be, oh Jesus. You will always be holy, holy forever. Amen. He's holy. He's worthy. He's holy forever. Come on, guys, raise your voice and say He's holy. Danki nos ta yama Señor. Danki nos ta yama Señor. Nos alsa nos man na Señor. Kaminda bo ta pará. Si bo ta na kas, bo alabá Señor huntu ku nos. Den presensia di Señor, nos alabá Señor. Nos glorifiká bo nòmber, Señor. Nos bendishoná Señor. Abo ta Rei di Reinan, abo ta Señor di Señornan. Shelu i tera ta yen di bo gloria, Señor. Hosana den altura, Señor. Danki nos ta yama Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Nos ta glorifica bo, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Bo ta bendiciona y bo ta bendiciona, Señor. Bo nomber ta digno di ser alzá riba tur nomber, Señor. Gloria na bo nomber, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Nos alma ta alabá bo, nos alma ta bendishoná bo, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Nos, nos mes en presencia di Dios. So recibí, laga Spiritu Santo de esun ku ta llena bo corazón. Su trankilidat, su pas. Danki, Señor. Nada mas bendishoná ku alabá Señor. Nada mas bendishoná ku duna Señor gloria i honor. Digno bo ta, Señor. Dios Todopoderoso, Rey di reynan bo ta, Señor di señornan. Nos alma ta alabá bo, Señor. Nos alma ta bendishoná bo, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor. Mm. Danki nos ta yama bo, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. E pueblo di Dios alabá Señor su nomber. Dice. Ta para quieto den presencia di Señor. Danki, Señor. Danki nos ta maba Spiritu Santu. Danki ku abo ta esun ku ta bendishoná nos, Señor. Ta bon man awe nochi na Señor pa bo risibí di Señor. Por ta bini kinan kurpa ta malu, bo risibí sanashon. Por ta bini preokupá, risibí trankilidat di Señor. Risibí e pas di Señor. Risibí di Dios awe. Danki nos ta amabo, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Nos alma ta bendishoná bo, Señor. Bo ta Rey di reynan, Señor di señornan. Gloria na bo nomber, Señor. Mm. Danki, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Danki, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Bendicionabo ta, Señor. Keda ketu i sa ku ami ta Señor, Salmo 46, versíkulo 10 ta bisa. Keda ketu i sa ku ami ta Señor, haltu i elevá riba e amanan. E Dios di Jakob, e ta semper un fòrti fuerte den tempu di perkansia. Keda ketu i sa ku ami ta Señor. Keda ketu den presencia di Señor. Adora Señor un rato. Danki. Danki nos ta amabo, Señor. Gloria na bo nomber, Señor. Nos ta bendiciona bo, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Segun nos ta toca, bo por cuminda un hende banda di bo, bisele Dios tin un palabra pa bo. Sma ke sali for nos stoelnan, kuminda otro, bisa e persona, Bon bini awe nochi, Dios tin un palabra pa bo. God has a word for you. Some You don't have to stay till the end if you have something. Amen. Sinta bek na nos lugar. Danki, Señor. Estamos, Señor. Danki. Bon bini awe nochi. Dios bendiciona bo. Nos bini en casa, Señor, para nos alabar, Señor. Pa nos kumindá otro, bendishoná otro i pa nos skucha di Señor. Amèn. A ver, nos damos Dios danki tambe ku nos tin hende ku kumpli aña meimei di nos. Nos ta Pamela pe min dilanti. Tin mas hende ku kumpli aña e siman ku pasa aki. No e siman ku ta bini, e siman ku pasa. Ansi, pon mi dilanti no. Bon ta skapa awor aki. Ta kon ta skapa. Cumplí 18 aña, no? Aña res, awor ki bo awor ki bo por kore auto, hasi tur kos awor aki. Amen. Sa ki ta bunita yu muhé di nos ruman Francis i nos ruman Meredith, papa. Nos ta Señor danki. Ah, mi lansa na vez. Ken, o sea, aña kasá, o santo, aña kasá, alabado sea el Señor. Kuantu aña? 37, bale la pena, amen, amen. Bo sa, bo sa gana mi. Mi por, nos tin 35, mi bayendo 36 aña aki. Hopi bon. A ver, bo laga nos canta happy birthday prome. Ta canta happy birthday. Eso! Ipa de pip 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 pip, ahí casa, ipa de pip pip pip, 18 años, ipa de pip pip pip, ipa de pip pip pip, ipa de pip pip pip. Amén. Mi ke pidi ruman Freddy pa e bin hasi orashon pa e pareha ku a kumpli aña kasá. Anto ruman um, Reita pa hasi orashon pa pa Pamela. Abo Reika. Uka. Laga nos un microfoon. 37. Aleluya. Gloria a Dios. Ki bon Dios nos ta sirbi. 37 aña casá. 37 aña casá. Un matrimonio ku hopi biaha nos no ta para ketu, pero sí nos mester por sa ku e bendishon di Dios ta riba un matrimonio asina. Ta p'esei nos ta ban gradisí nos bon Dios awe nochi pa bosnan. Caminda e lo sigui bendiciona bosnan. Haleluya. O danki mi bon Dios, danki Tata Santo cu nos ta bin delante bo presencia ke pareha aki mi bon Dios. Danki Tata Santo cu bo por a carga nan 37 aña largo mi bon Dios. Den tempo malo, den tempo bon, pero abo a sa semper pa sigui carga nan. O mi bon Dios, na e momentonan aki cu nos ta dilanti bo trono di gracia, nos ta gradeci bo pa e matrimonio aki y nos ta pidi bo sigui, sigui cu nan, mi bon Dios, den e barco aki. Yuda nan den momentonan dificil, mi bon Dios, cu nan por sigui dilanti pa medio di abo como central, o haleluya. Danki Tata Santu ku nos ta bindishoná e pareha aki den nomber di Kristu Hesus aleluya. Rumannan bosnan ta bindishoná den nomber di Kristu Hesus amen i amen. Danki Señor. Un aplauso. Tata Santu Señor Dios di Gloria nos ta Nos ta alsa Pamela na bo trono santo, Señor Dios. Tata, nos ta gradici bo pa e criatura aki, o Señor Dios. Tata, danki cu tabata pa bo boluntad den te, ke ta asina bunita formá, creá, segun bo imagen, bo semehansa, Tata Santo. Tata, mi ta gradici bo pa e yu aki, su presente, su futuro, cu ta uno briyante den abo, Señor Dios. Tata, mi ta pidi bo pa unda ke bai, abo compañe, o Señor Dios. Laga e sabi cu abo ta e sombra na su lado. Tata, i una bes ke tin abo, le no falta nada, o Señor Dios. Tata, abo lo dun'é victoria den tur cos cu e ta anhelá of e ta deseá, o Señor Dios. Tata, mi ta pidi bo protegé di su cabes te su don chipí, o Señor Dios, pa nada malu no ataké, o Señor, i no strob'é, o Tata Santu. Nos a yama bo danki pa Pamela su bida, o Señor Dios. Danki por tu bendicion pa su mayornan. Danki por tu bendicion pa su coleganan di scol, o Señor, su bario, y tambe pa e boluntad cu bo tin pa cu su bida den e bida cristian, o Señor Dios. Laga e por alcansa otro almanan, otro hobennan tambe pa bin na comprondemento, Señor Dios. Duna e sabiduria, o Señor Dios, y pone palabranan na su lepnan, o Señor Dios, con pa e cumpli cu locual cu ta bo palabra. I nunka kita su pia for di bo kamindanan. Nos ta gradisí bo, Papá Mela, den presioso nòmber di Biu Kristu Hesus. Amèn. Amèn, amèn. Pabien. Shon. Si, si un tata orguyoso, ta toka kinan. Tata ta orguyoso. Su princesa. Sí, pabien, no? Bendicion. Pabien, no? Bendicion. Amén. Bon pa nos por celebra hunto. Amén. Ja dia 15, dia 16 di augustus, nos, uh, nos ta bai tin un limpieza general aki nan na edificionan aki di Iglesia Bida Nobo. Um, e ora ta pará, ocho ora i trinta, mi ainda ta kuminsá te dos or. Uh, nos mester mas hende pa skibi nòmber, nos falta hopi hende ainda. Ke men di bo por bini, si bo bin te e ora ta bon, si bo bin te dos or, pero nos mester hopi hende, nos mester hopi hende, so ta bai limpia. Nan ta bisa na hulandes un goeie beurt. Papiamentu nos ta bisa, ke nos ta bisa papiamentu? Un gran limpiesa. Un, un, kon ke nos ta bisa? Limpiesa grandi. Un deep clean ta ingles, pero ta bai limpia tur kaminda. Normalmente tin un grupo di ruman ta limpia tur djasabra, pero nos ke bai hasi un limpiesa grandi, un limpiesa profundo. Ke men di bo por skribi bo nòmber sa ku nos ruman Betty, ruman Betty ta dilanti ki nan ta tradusí tambe. Nos ruman Reita ku tei tambe ta bo por skribi nòmber serka dje. Ke men di. Ánimo, laga nos ban pone man na obra ta dos dia, ke men di por ta bo por tur dos dia, pero por ta bo por un dia, por ta bo por tres ora, por ta bo ta bisa mi ta bin 11 or, mi ta keda te dos or, pero nos mester di hende. Iglesia Hulandes tambe tende nan ta bini, pero akinan tambe nos ta usa e lugar tur djasabra. I ta importante pa e lugá ta limpi, nèchi i kada tantu tempu tin un limpiesa grandi ke mira nos tene kuenta ku esei. Nos ta den nos dia di orashon i ayuno. Ami mes tin turno mardugá aki sinkor ku semper ta bon pa mi pasobra mi lanta tempran tòg tur dia. Esnan ku tin ku ta hasi orashon laga nos kòrda riba nos tempu di orashon. Mañana mainta ocho or ta sera ku esei, ta sera ku e kadena di orashon. Dia 30 di ougùstùs nos ta bai tin un salimentu pa evangelisá atrobe. 30 di ougùstùs nos ta bai hasi esei. Anto den e di dos siman di ougùstùs nos ta bai kuminsá ku nos orashon i lès di Beibel atrobe. Lo bo tende mas tokante di esei. Amen. E dianan aki nos ta pensando hopi riba kiko men di skucha e stem di Dios. Pero den e asuntu skucha stem di Dios ei, nos a, nos bisa nos aki nan, mi ami mes, nos a bin ta medita un tiki riba e ministerio di Elia, komo Elia ta e profeta ku e promé profeta en realidat ku a kuminsá enfatisá ku ta importante pa skucha e stèm ketu di Señor. Den e tempu den kual nos ta biba aki, nos ta nota ku nos tin un problema serio ku skucha bos di Señor den Skritura. I bo ta haña hopi diskushon tokante di tekstonan di Beibel, kiko nan ta nifiká i kon ta apliká nan. Un di e aspektonan di skucha bos di Dios ta di skucha e parti di hustisia di Dios. Ke ta nifiká hustisia di Dios? Anto nos ta bai para ketu na un historia mas den e siklo di historianan di e profeta Elia. Ku ta trata e pareha Ahab i Isebel. Nan dos huntu tabata un pareha ku a kombiná huntu pa hasi maldat. Anto nos ke para ketu na e asuntu di hustisia di Dios. Dikon? Pasobra ta asina ku den nos tempu aki, I mi ta pura papia un tiki mas sosegá pa hendenan ku ta tradusí. Den e tempu aki, nos ta mira ku kristianismo tin be ta lubidá riba e hustisia di Dios òf ta interpretá hustisia di Dios na un manera so. Nos ta bin un be ariba, pero nos ta mira den Promé Reinan kapítulo 21, Promé Reinan kapítulo 21, nos ta lesa tokante di e pareha aki ku ta komportá nan mes den un forma di abusu di poder. Anto si nos lesa e teksto, nos ta lesa ku E promé parti, mi ta sigui lesa, nos tin e promé parti ki nan so pone. Poko tempu despues a sosodé lo siguiente, Rei Ahab di Samaria tabatin un palasio na Jezreel i pegá ku e palasio un tal Nabot di Jezreel tabatin un hòfi di wendrùif. Ahab a bisa Nabot, Duna mi bo hòfi, e ta pegá ku mi kas i mi por us'é pa planta berdura. E ora ei mi ta duna bo un hòfi mion òf si bo ta preferá, mi ta paga bo su balor na plaka. Pero Nabot a kontestá Ahab, Dios libra mi duna duna bo tera ku ta herensia di mi antepasadonan. Ahab a bai kas mal kontentu i rabiá pasobra Nabot a ninga di pasa e tereno p'e. Sin kome nada, Ahab a kai drumi kara pa muraya. Su kasá Isebel a bai serka dje i a puntr'é, Dikon bo ta asina mal kontentu i dikon bo no ke kome nada? El a kontest'é, Mi a papia ku Nabot di Yesreel, mi a pidié pa e bendé mi su hòfi di wendrùif, òf si e ta preferá, lo mi dun'é un otro na su lugá, pero el a nenga. Ta ki sorto di rei di Israel bo ta? Isabel a kontestá, Lanta, kome algu i keda trankil. Mi ta sòru pa bo haña e hòfi di Nabot. Tata Santu, bendishoná nos awenochi dor di bo Spiritu Santu, ku nos por aserká e tekstonan di Beibel aki ku un kurason habrí, ku wowo habrí, orea habrí, Pa nos skucha i pa nos mira kiko bo Palabra ta siña nos. Bo Palabra ku a bin na nos dor di hendenan ku a biba ku bo hopi siglonan, milenionan, miles di aña pasá. Historianan ku ta keda pasá na nos pa siña nos ketu bai kon biba pa abo, Señor. Abri nos mente, Señor, abri nos kurason pa nos risibí bo Palabra, ku tantu esun ku ta papia komo esun ku ta skucha por ta bou di e outoridat di bo Palabra. Amen. E tema di hustisia di Dios ta importante pasobra den nos sírkulonan komo iglesia, hopi bes nos ta interpretá hustisia di Dios solamente komo algu spiritual. Hustisia di Dios na promé lugá ta algu spiritual. Pablo ta bisa ku nos ta ser hustifiká pa medio di fe den Hesukristu, no pa medio di obra. Ke esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku tin un hustisia ku Dios ta bisti nos, ku nos no tin di nos mes. Niun ser humano no por kumpli kompletamente ku Dios. Niun ser humano no por Satisfasé e rekerimentunan ku Dios ta duna. Tur ser humano ta faya pasobra tur ser humano ta imperfekto. Pero pa hende por yega serka Dios, tabata nesesario pa un hende kumpli ku tur e e preseptonan di Dios i pa un hende tuma riba dje e piká di henter humanidat, i e hende ei ta Kristu Hesus. Pablo ta papia ku nos tokante hustisia di Dios ku ta manifestá su mes. Otro manera di tradusí e ta, Dios ta aseptá nos komo hustu. Nos no ta hustu di nos mes, pero Dios ta aseptá nos. Paké ta aseptá nos? Pasobra Kristu a muri na krus pa nos. P'esei e yama grasia. E yama grasia pasobra e no ta un kos ku nos por paga p'e, e no ta algu ku nos por kumpra, e no ta algu ku nos por gana di nos mes, riba nos mes mérito. Awor tin un konfushon tokante e hustisia di Dios. Promé konfushon ta ku tin hende ta pensa ku komo ta Dios ta hasi nos hustu òf Dios ta bisti nos ku su hustisia, esei ta nifiká ku nos por biba un bida parotin sin kumpli ku Dios. Jacobo ta bisa, Fe sin obra ta morto. Ke men na un banda bo no ta hasi obra pa bo wòrdu salbá, pero na un banda una bes ku bo a aseptá e hustisia di Dios riba bo ku Hesus ta pone, lo bo produsí bon obra. Un bon palu di mango ta produsí mango. Un bon palu di kenepa ta produsí kenepa. Un palu ta produsí e fruta ku ta pertenesé na dje, ke men di ora ku nos wòrdu bistí ku e hustisia di Dios, nos no ta hasi bon obra pa nos wòrdu salbá, pero un señal ku nos ta kana ku Dios ta ku nos lo hasi bon obra. Sí? Awor, ora nos yega den Beibel, esei ta un nifikashon di e palabra hustifiká. E palabra Dios ta bisti nos ku su hustisia. Dios, pasobra hustisia ta pidi pa ora un kos ta malu e wòrdu kastigá. Hustisia ta pidi pa ora un kos ta bon e wòrdu rekompensá. Piká ta pidi kastigu di Dios. Sí? No peka i kana ku Dios ta pidi rekompensa di Dios. Niun hende No por gana e keda sin peka ei, pero Cristo hacié, anto p'esei e ora ei Cristo ta cumpli, Cristo ta satisfacé, Cristo ta yena e bashí cu hende ta laga den su relacion cu Dios. Nos no por hacié, pero Cristo hacié. Pero tin un otro nifikashon di e palabra hustisia, ku ta e palabra hustu den Testament Bieu i den Testament Nobo, ku ta referí na kon mi ta trata mi próhimo. Den Beibel, den Beibel, semper tin e dos bandanan ei. Anto despues den Testament Nobo, ora Hesus muri riba krus, krus di Hesus ta mustra nos e na un manera hopi visual. Tin un palu ta bai ariba i tin un palu ta bai den banda, horizon vertikal ku horizontal. Beibel semper ta enfatisá relashon ku Dios i relashon ku mi próhimo. Kua ta e mandamentu di mas grandi? Nan a puntra Hesus. Kua ta e mandamentu di mas importante? Kiko mi tin ku hasi pa mi wòrdu salbá? Un otro hende a puntra Hesus. Hesus a bisa, Kumpli ku e mandamentunan. Anto nan a bisa, Pero ta kua ta e mandamentu di mas grandi anto? Hesus a bisa algu ku tur rabino hudiu tabata bisa den tempu di Hesus. Hesus a afirmá ku e mandamentu di mas altu ta stima Dios ariba tur kos. Anto bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ke men di hustisia ta ankrá den Beibel i den kurason di Dios. For di Testament Bieu, hustisia no ta bini den Testament Nobo, hustisia t'ei kaba den Testament Bieu. Den Testament Bieu ora Dios duna su leinan na e pueblo di Israel, no solamente tin lei pa sakrifiká bestia pa bo relashon ku Dios ta bon, No solamente tin lei pa bo biba un bida santu den Testament Bieu, no bisti sierto tipo di paña, a no kome sierto kuminda, santifiká sierto dia, esaki ta Testament Bieu, pero tambe den Testament Bieu, den e promé sinku bukinan di Testament Bieu, tin leinan kon bo tin ku trata bo próhimo, tin leinan kon bo tin ku trata stranhero, Tin leinan komo tin ku trata e biuda. Tin leinan komo tin ku trata e wérfano. Tin leinan komo tin ku trata e katibu. Den e tempu ei ta tin katibu. Dios no tabata di mes pro pa pa sklabitut, pero Dios ta traha ku loke e kultura tabata tin na e momento ei, pero ta bini leinan ku ta rigi e relashon. Hopi bes ta e hudiunan mes tabata bira katibu di otro. E hebreonan, pasobra nan tabatin debe, nan tabata kai den sklabitut. Despues kada tantu aña nan tabata ser liberá di nan sklabitut. Awor nos yega na Promé Reinan 21, nos tin ku komprondé ku e teksto aki ta bisa nos algu tokante hustisia di Dios. E nos tin ku komprondé ku tin un diferensia grandi entre e rei di Israel i e reinan pagano, e reinan di e region ei ku tabata hasi i deshasí manera nan tabata ke. Loke nos ta mira e ora ei ta, nos ta mira ku Dios a pone Saul promé komo rei, despues David komo rei, pero Dios ya kaba a pone sierto regla. Sierto regla pasobra Dios sa ku reinan ta gusta abusá di hendenan. Dios sa ku ora hende tin poder, hende ta gusta malusá su poder pa e abusá di otro hende. Tin un deseo inhustu di e rei aki. Ora e hende tin poder, den su kurason ta lanta deseonan inhustu. Un hende por ta bon bon, un hende por ta masha bon gai, un hende por ta masha bon mucha muhé, pero na momento ku bo dun'é poder, tin hende ta kai den e tentashon di malusá poder. Bo ta mira un hende masha trankil, pero asina el a bira shèf, su kabes a shusha. Bo ta mira un hende masha trankil, pero asina el a haña un diploma, asina el a slag, asina el a logra algu, su pechu ta hincha. Ta lanta des, pasobra hende ta pekaminoso. Deseo inhustu. Deseo inhustu ta pidi e ora ei un kontesta hustu, anto Nabot Ta un un hebreo ku konosé Torá, e konosé lei di Dios, e konosé kiko e Skritura tabata bisa, e sa su derechonan. Un di e derechonan tabata ku Dios a bisa Yosue pa parti e tera, kada tribu ta tin tera, kada klan den e tribu ta tin tera, kada famia ta tin tera. Anto, e ora ei e tereno, e tera, e propiedat ku Nabot su famia tin, Nabot sa ku tin un regla ku ta bai asta kontra di e rei, tin un regla pa protehá e hende pober. Tin un regla pa protehá e famia pober. Anto, dilanti di e deseo inhustu di e rei, dilanti di e deseo pekaminoso di e rei, Nabot ta pone e regla di hustisia. Dios libra mi, duna bo tera ku ta herensia di mi antepasadonan. Esaki ta tuma hopi kurashi, pero e kurashi aki e tine pasobra e konosé e kurason di Dios. E konosé e loke Skrituranan ku Moises a duna nan ta bisa. E konosé loke nan tabata siña den tèmpel, ku tin un hustisia di Dios. E hustisia di Dios ta bai ta konta pa tur hende, hustisia di Dios ta konta tur kaminda, e hustisia di Dios ta konta den nos tempu tambe. E kreyente tin e peliger di ta spiritual, konsentrá riba loke ta spiritual, pero lubidá e hustisia di Dios. Hesus a papia tokante salbashon di kurpa, salbashon di alma, Hesus a sana hende, pero Hesus tambe a papia tokante e hustisia di Dios. Hesus a papia tokante trato ku nos ta duna na esun ku tin ménos ku nos. Den Mateo kapítulo 25, Hesus ta bisa, ora e Yu di hende bini bèk, Lo e hendenan, el e separá e karné for di e chubatunan. Mateo 25. Si bo lesa e teksto ei, e parábola ku Hesus ta konta ei, e ehèmpel ku Hesus ta duna, karné na un banda, chubatu na un banda, si bo les'é bon, e loke ta determiná ken ta kabritu, ken ta karné, ken ta chubatu, ta kon nan a trata nan próhimo. Esun grupo ta yega, Hesus ta bisa, loke ta mi tradukshon, Hesus ta bisa, Danki, hopi bon. Dia mi ta tin hamber, bo a na mi di kome. Dia mi ta tin set, bo a na mi di bebe. Dia mi ta tin paña, bo a na mi paña pa bisti. Mi ta den prizòn, bo a bishitá mi. Mi ta malu, bo ta huntu ku mi. Anto esnan ku ta karné, ku ta bai huntu ku Hesus, ta bisa, Si, pero, no, pero mi ta kòrda nunka ku mi a bai bishitá, anto mi a bishitá abo, Hesus. Mi ta kòrda nunka ku maña bo sunu ta kana rònt den kaya na Kòrsou anto manda bo paña. Mi ta kòrda nunka ku manda bo un a kumpra un Coca-Cola, bon Coca-Cola mi ño bo kumpra otro kos pero en todo kaso. Mi ta kòrda nunka ku mi a duna bo algu di bebe. Anto Hesus ta bisa, No, es loke boso a hasi pa esun ménos, boso a hasié pa mi. Anto e otro un grupo, e otro un grupo ta, Hesus ta bisa, Bai fi mi, mi ta tin hamber, bo no na mi di kome, mi ta tin sed, bo no na mi di bebe, mi ta tin. Anto nan ta bisa, Si, pero Señor, ki dia mi a ninga bo nada? Si m'a topa bo, sigur lo m'a yuda bo, Hesus. Hesus ta bisa, Komo bosan a rechasá esun ménos meimei di boso, boso a rechasá mi. Ke men tin un un prinsipio di hustisia, bida kristian, bida spiritual, un ta solamente hasi orashon, un ta solamente yuna, un ta solamente kore trai profesia pa Dios bisa mi ke ta pasa den mi bida, un ta solamente resa na lenga, Un ta solamente hasi orashon, un ta solamente buska pa e ami, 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 pa Dios bendishoná ami. Bida kristian den Beibel, for di Testament Bieu, ku tabata bida ku Dios den Testament Bieu, te bo bega buki di Revelashon, tin dos elemento den dje. Unu ta e parti di mes spiritual ku Dios, biba ku Dios, hopi bon. Pero semper e tin deber, fe sin obra ta morto. Mi fe tin ku manifestá su mes den ku mi ta stima mi próhimo. Ta mas fásil tin bia pa sirbi Dios spiritualmente ku pa stima próhimo, òf no? Pasobra Dios nos no ta mira. Juan ta bisa den su karta, e ta bisa, um, nos ta, nos ta bisa nos ta stima Dios ku nos no ta mira, anto nos próhimo ku nos ta mira si nos no ta stima. E próhimo ta ferfelu. E próhimo ta, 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 ta hasi kos straño. E próhimo ta karni i wesu. E próhimo tin kara. E próhimo tin man ku pia. E próhimo tin bistí. E próhimo tin holó. E próhimo bo por toka kuné, e próhimo por para den bo kaminda òf por por frega kontra di bo kurpa na un manera ku ta iritá bo. E próhimo, stima e próhimo ta mas difísil ainda. Pero spiritualidat ta pidi berdadero spiritualidat, berdadero sirbishi na Dios, berdadero adorashon di Dios ta pidi pa mi trata mi próhimo bon. E ke kontesta ta bon di Nabot. Nabot kontra di un deseo inhustu di inhustisia. Awendia den nos tempu nos tin hopi deseonan inhustu. Awendia den nos tempu nos ta lubidá e parti di hustisia di Dios. Kreyentenan hopi bes ta hopi kontentu pa mira kosnan di étika, kosnan di moralidat wòrdu hasí, òf mira ku por lesa Beibel, òf ku Beibel ta bai dilanti, òf ku un gobièrnu ta sigui sierto kos di Beibel. Pero tin bia nos ta lubidá ku si trata e próhimo malu, esei tambe ta bai kontra di Dios. Nos ta lubidá ku no solamente e evangelio di Kristu ta tokante salbashon, muri bai shelu, e evangelio di Kristu ta tokante kon biba aki bou i kon biba ku mi próhimo. Un dia ta tin, Hesus ta bisa, un dia ta tin un gai pober drumí abou na suela, e gai ki ta tin yen herida na su kurpa, fis asina aki, Moisés dame pone seka. Kachó tabata bin lembe su yaganan. Niun hende no tabata wòri kuné. Anto e hòmber ki tabata drumí dilanti porta di un gai ku tabatin hopi sèn. E hòmber ku ta drumí ei ta yama Lázaro. E hòmber riku no tin nòmber. E hòmber riku ta tin nòmber den Klaro ke hopi be rikunan tin nòmber, nos no sa nòmber di e riku, nos no sa nòmber di e pober, pero Hesus ta duna e pober nòmber, anto e riku no, pa malu. Deliberadamente. Pa malu no, pa bon. Hesus ta bisa, e pober tin nòmber serka mi, anto e hòmber riku ku ta abusá di e pober, e no tin nòmber serka mi. E hòmber riku ku ta kome, bebe, pasa bon, e ta mira e hòmber durmiendo, e ta yuda e hòmber. Hesus ta bisa nan tur dos ta fayesé. Un ta bai, esun pober ta bai den skochi di Abraham. E otro ta bai un kaminda ku no tin air condition. No tin air condition. E otro ta bai un kaminda, kaminda bo tin hopi set, pero no tin nada pa sasia bo set. Anto esun riku ta bisa, manda esun pobre ei bin, bin, bin yuda mi, manda e bin dami un tiki awa. Bo bisa, no, tempu, tempu bo ta na mundu, bo ta pasa dushi. Pi galiña, lomitu, kaviar. Bo ta pasa bon, shampaña. Bo ta biba dushi. E, e pobrecita aki ta drumi dilanti porta di bo kas, bo no ta astre. Awor aki e kos a kambia. E parábula di Hesus tokante Lázaro, e hòmber ku ta muri, ku ta bai den skochi Abraham, anto ke men di hustisia di Dios ta importante. Pero ora ku bo presentá e hustisia di Dios, semper ta lanta tambe un sintimentu inhustu den kurason di esun ku no konosé Dios. Ora hende pidi sierto kos, anto e no hañ'é, e ta rabia. Ora ku hende no ta kana ku Dios, nan ta eksigí poder riba otro hende òf nan ta eksigí pa nan so. Anto e egoismo ta hiba na rabiamentu. Ahab a bai kas mal kontentu i rabiá pasobra Nabot a nenga di pasa e tereno p'e. Sin kome nada, Ahab a kai drumi kara pa muraya. Nos a lesa e pidi e kaba. E kasá ta bis'é, Mi ta bai yuda bo. Mi ta bai yuda bo. Kon e kasá ta bai yud'é? Kòrda ku su kasá ta un muhé, ta un señora ku no ta hebreo. A veces e no ta nada ku no ta hebreo, pero e ta un señora ku ta sali for di kas real di Sidon, kas real di un pueblo ku tabata tin otro norma i otro kultura. ku no ta tin revelashon di e Dios di Israel tokante kon reinan tin ku komportá nan mes. E señora aki ta prinsesa di un kas real kaminda reinan ta hasi i deshasí manera nan ke. Anto e señora ta bisa, Ta ku e kens bo ta hasi? Na mi tera yenan ora ku un rei ke un kos ta kue, ta kue. Ora rei bisa, Bo tin un lamchi ei, mi kere ta mi ta bin kaka soldánan ku e bai kuné. Pero no e rei di Israel. Pasobra den Israel tin hustisia di Dios. Hustisia di Dios ta mas haltu ku hustisia di kualke gobièrnu. Hustisia di Dios ta mas haltu ku hustisia di kualke lider spiritual. Hustisia di Dios ta boi di kual nos tur tin ku kai, anto nos tur tin ku trata otro ku rèspèt, pasobra hustisia di Dios ta determiná ku tur ser humano, kombertí i no kombertí, tur ser humano di tur pueblo meresé rèspèt komo kreashon di Dios na promé lugá, meresé trato igual komo kreashon di Dios, pasobra p'esei Dios a manda Hesus bin mundu, asina tantu Dios a stima hende riba mundu, hende kla bañá nèchi puiru kombertí kaba, no! Asina tantu Dios a stima e hendenan di tur nashon riba mundu ku no konosé Dios òf ta biba un bida pagano, ta biba un bida kon ku ta, pero asina tantu Dios a stima nan ku el a manda su úniko Yu. Pablo ta bisa promé ku nos a kombertí, tempu ku nos tabata pekador ainda, Dios a skohe pa stima nos. Dios a skohe pa salba nos. Anto e ora ei e sintimentu ku ta lanta di inhustisia ora ku Dios bisa nò, e sintimentu ku Isabel aki ta bai traha un kos den otro, anto poder m'a bisa ta un kos ku ta korumpí hende. Bo sa nan a hasi un par di tèst, nan tin eksperimentonan e ta hasi den añanan sesenta, setenta di siglo pasá. Anto ki nan a hasi? Despues nan stòp ku eksperimentonan ei pasobra nan ta poko peligroso. Den des eksperimento nan ta bisa hendenan bini anto bo ta bai pasa dos tres siman den eksperimento. Anto hendenan di komunidat, hendenan ama di kas, portir, hende ku ta warda kas, dòkter, abogado, tur tipo di hende, hende hòmber, hende muhé, ta laga nan bini. Anto nan ta bisa nan, nos ta bai hasi un eksperimento. Den eksperimento aki, un grupo di boso ta bai ta prisonero. Un grupo di boso ta bai hunga ròl di ta den prizòn. Anto un grupo di boso ta bai hunga ròl di ta guardian di di prizòn. Nan ta bai wardadó e presu. Anto dos siman largu nos ta ban opservá kon boso ta mantené òrdu. Anto nan ta duna regla na esnan ku a bira wardadó e presu. Hendenan simpel, hendenan mester sakseno ta bira wardadó e presu. Hendenan ku nunka no ta ni mata un muskita. Pero na momento ku nan haña e poder pa bira wardadó di presu, hopi di nan, segun dia ta bai, nan ta kuminsá tuma outoridat, abusá di nan outoridat riba e otro hendenan ku nan sa masha bon no ta niun presu. Ta un spèl, ta un wega e kos ta. Pero kurason di hende ta asina malbado. Bo no papia di mi mes kurason, pasobra bo ta di bo no. Kurason di hende ta asina malu ku ora hende haña poder, anto e no tin Spiritu Santu, anto e no tin Dios, anto e no wak reglanan ku Dios ta pone. Pasobra por ta un hende no konosé Dios, pero Dios ta pone reglanan den kurason di tur hende ke tin ku sigui. Ku e nan kuminsá abusá di esnan ku ta den den prizòn. Esnan ku a bira wardadó i prezu a kuminsá abusá di esnan ku Anto ta un wega. Pero segun simannan ta bai mester a para eksperimento. Pasobra esunnan ku ta wardadó e preso a kuminsá abusá di esnan ku ta den prizòn. Nan a kuminsá bati nan. Nan a kuminsá laga nan para sunú den den kan den friu. Nan a kuminsá basha awa riba nan ora nan no tende. Asina e kurason di hende ta. Anto de Isabel a kuminsá a kustumbrá ku esei. Isabel a kustumbrá ku un tipo di outoridat. Anto mi no ke usa e palabra outoridat p'esei, pasobra outoridat ta positivo. Outoridat nos mester. Mi ke usa e palabra poder. Outoridat tin poder. Pero no ta tur poder tin outoridat. Mi ta bis'é atrobe. Outoridat, un tata ku mama tin outoridat den kas. Nan tin nan tin pita poder. Nan por bisa nan yu ku ora bai drumi, ku ora no bai drumi. E nan por bisa awor ke kos aki bo ta haña, e kos aki bo ta haña. Ke men di outoridat ta bin ku poder. Polis tin outoridat, polis tin poder. De echo, si bo mama muchu, polis tin arma tambe pa ehersé poder. Hues tin outoridat. Den iglesia pastor tin outoridat. Outoridat ta bin ku poder, pero bo no por bòlte. No ta tur ora poder tin outoridat. Un hende por tuma poder, malusá di poder, sin ku su outoridat ta sali fo'i Dios. Si su mente no ta fihá riba Dios, e ora su outoridat ta kambia bira un kos masha maos. P'esei bo tin mayor ta abusá di nan yunan. P'esei bo tin polis ta abusá di siudadano. P'esei bo tin suidadano ta abusá di polis. P'esei bo tin pastornan ku ta bai robes, abuso di poder, mal uso di poder, abuso spiritual. Eh, bo tin diferente tipo di abuso. Anto nos ta mira ku Dios a bisa Israel hasi algu otro. Lié asina ki, si bo ke busk'é bo ta busk'é, pero mi ta les'é pa bo. E, den Deuteronomio, ke men di promé ku Ahab, ku Nabot, ku Isabel nan ki ta eksistí, ora Moises a haña e lei di Moises, ora Moises a haña e lei ku Dios a dun'é, den Deuteronomio kapítulo diesshete Dios ta duna algun indikashon Kon e rei tin ku komportá su mes ku mester bini? Ainda nan tin rei. Ta Moises ta risibí palabra di Dios, pero Dios ta sa kaba ku nan lo bai pidi un rei. Anto Dios ta sa ku nan lo pidi un rei manera e otro nashonnan, esta un abusadó. Esta un rei ku por hasi nan katibu. P'esei ora nan bisa Samuel ku nan ke rei, Samuel promé no ke duna nan rei. Samuel ta bisa, nan ta bisa Samuel, duna nos un rei manera e otro pueblonan. Pasobra outoridat, bo mester siña ehersé outoridat. Anto, pero Dios ta sa fe di antemano, p'esei Dios ta protehá e outoridat di e rei den Israel i Dios ta protehá e pueblo. Versíkulo dieskuater, Deuteronomio diesshete ta bisa, Ora una bes boso tuma e pais ku señor boso Dios ta bai duna boso i boso keda biba ayá, por sosodé ku boso ta bisa, Mi ke nombra un rei riba mi, meskos ku e otro nashonnan rònt di mi tin. Versíkulo diesinku, Nombra e rei ei solamente un hòmber ku señor skohe. Promé kos, no bai wak aparensia, no bai wak ken ta abakua, no bai wak, no, un hende ku ta biba segun Dios su kurason. Masha importante. E mester ta di boso pueblo, no nombra un strañero. Versíkulo dieseis, E rei no mag poseé hopi kabai i e no mag manda hende Egipto bai kumpra kabai. Dikon? Pasobra kabai ta representá forsa militar. Den e tempu ei si bo tin un forsa militar, manera awendia ta tanki guera, awendia ta tanki guera ku dron, eh, esei ta raket, barku grandi di guera. Den e tempu ei ta kabai. Bo tin hopi kabai, bo por hasi guera. Hopi kabai, bo ta pone garoshi, anto esei tabata e manera di mas mas efektivo di hasi guera. Mas kabai un rei ta tin, mas poderoso e tabata. Si? E, i e no mag manda hende bai kumpra kabai. Egipto ta tin e miyon kabainan, pasobra Señor a prohibí su pueblo di bai Egipto bèk kualke dia. E rei no tin mag di tin hopi muhé tampoko. Si no e ta alehá su mes di Señor. Hmm, interesante. E rei no mag akumulá oro i plata. Una bes ku e sinta riba trono, e mester laga traha un kopia di e buki di lei ku e saserdotenan levita tin wardá. E tin ku laga traha un kopia di e buki di Deuteronomio, buki di Levítiko. E mester tin e kopia semper serka dje. Dikon? Pa kòrd'é ku ta Dios ta rei. Pa kòrd'é ku no, e, su outoridat ta bin di Dios. Pa kòrd'é ku su outoridat nunka no por bira poder pa abusá di su hendenan. I henter su bida largu e mester laga un hende lesa p'e tende for di dje. Wow! Dios ta bisa, ok, boso ta pidi un rei, pero mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai protehá boso. Mi ta bai protehá boso kontra di e sintimentu inhustu, e deseo inhustu ku ta lanta den kurason di hende ora e tin poder. Anto, si e rei skucha mi lei, si e, e, e rei keda den kontakto ku mi, esei ta un protekshon p'e i un protekshon pa boso. Asina e ta siña tin rèspèt di Señor, e ta siña teme Señor su Dios i ehekutá tur lei i stipulashon ku tin den e buki di lei akí. Anto versíkulo 20 mi ta gusta semper, E ora ei, Deuteronomio 17, versíkulo 20, e ora ei lo e no sinti su mes mas haltu ku su rumannan. Outoridat no ta nifiká ku bo ta mas haltu ku un otro hende. Un tata i mama no ta mas ku nan yu. Un polis no ta mas ku suidadano. Un pastor no ta mas ku e hendenan ku ta bini iglesia. Un lider den iglesia no ta mas ku e hendenan ku ta bini iglesia. Un presidente di un pais, un prome minister, un hues no ta mas ku, no hende ta mas ku otro. Pero nan funshon ta otro. Nan responsabilidat ta otro. Anto si nan sigui Dios, p'esei Beibel ta bisa e hòmber ta kabes di kas, pero e hòmber tin ku stima su kasá manera Kristu a stima iglesia. Wow! Ke men di e ora ei e no sinti su mes mas altu i lo no desviá ni na man drechi ni na man robes. Deuteronomio 17 ta bisa no abusá di poder. Isabel no tabata konosé Deuteronomio 17. Isabel ta un muhé ku ta bin fo'i Sidon, el a kustumbrá prinsesa den un kas real kaminda nan tabata adorá diosnan falsu, Baal, e dios di fertilidat, e dios ku nan tabata ofresé sakrifisio pa asina e por laga nan prosperá. Anto awendia nos tin hopi evangelio di prosperidat. Kada ku Dios ke bendishoná nos, pero tin un evangelio tambe ku ta bai hopi direkshon di e pensamentu ku kos material so ta importante. Anto kon mi por sa ku Dios ta bendishoná mi si e na mi kos material? Anto si mi no tin hopi kos material ke men Dios no ta stima mi. Kiko Isabel a hasi? Isabel a hinka un chake den otro. Nan a yama Nabot pa bin un fiesta. Anto e ora ei ki nan a hasi? Nan a laga mata, nan a laga mat'é. Nan a proklamá un dia di yuna i ora e pueblo a bin huntu, nan a laga Nabot sinta den e promé rei. Dos hòmber sin bèrgwensa a bin sinta su dilanti i a testiguá dilanti di henter pueblo ku el a blasfemá Dios. Na hebreo e ta bisa dies hòmber sin balor, dos hòmber sin, nan no tin kunes, nan no tin balor di nan mes, nan no tin balor di nada. I a testifiká dilanti di henter pueblo ku el a blasfemá Dios i ku el a insultá gaña riba dje. Kaba nan hib'é pafó di siudat i a batié ku piedra mata. Despues Isabel a haña e respondi, A bati Nabot ku piedra mata. Deseo inhustu ta hiba na akshon inhustu. Deseo inhustu, maluso di poder, pensamentu robes tokante di poder ta hiba na akshonnan inhustu. Tin bia deliberadamente, tin bia sin sin nos mes ripará. E e e señora aki, e rei aki, nan dos huntu, pasobra bo por duna Isabel so falta, Ahab tambe a a a partisipá. Ahab a bai kas bai yora, hasi hasi su mes maluku, hasi manera ta mucha chikieta. Sinta kara pa muraya, peka sa puntr'é, Ki falta bo, dushi? Ki falta bo, dushi? Bo ke mi kushiná, bo ke mi kushiná e banana stobá pa bo? Ki falta bo, dushi? No, Nabot, mi tin tereno, Nabot a keba mi tuma su tereno. Anto e ora ei ta bin un ten un chake ku ta hiba na kita e tereno for di Nabot. Pero Dios ta un Dios di hustisia. E hustisia di Dios ta manifestá su mes dor di Elias. Semper Dios un Dios di hustisia. I semper nos tin ku pensa riba hustisia. Nos ta biba den un tempu kaminda ku nos ta lubidá iglesia su bos profétiko. Iglesia tin un ròl. Pa wak tur kos di dos, tres, kuater, sinku banda. Iglesia tin un ròl di proklamá e bos profétiko di Dios. Iglesia tin un ròl den un mundu kaminda hende ta wak kos un banda so di wak kiko Dios ta pensa. Nos ta mira e tur kaminda. Mi ken ka mi mes den asuntu di polítika, pa mi ka mi mes den problema, pero nos ta mira e tur kaminda. Nos ta mira ku e imigrantenan na Merka ku tin di nan ta malechor bèrda ku mester wòrdu saká, hopi di nan ta sin dokumento bèrdat, pero nos ta mira tambe ku tin abuso di poder ta tuma lugá, ku merikanonan mes ta bisa. Nos ta mira den e situashon na Israel, un situashon masha ferfelu kaminda nos ku ta pro e pueblo di Israel, Nos ta apoyá e pueblo ei semper, nos ta stima e pueblo ei. Nan, Dios a usa pa duna nos e palabra di Dios. Pero nos sa tambe ku ta otro un bèrdat di Dios su palabra ku Dios ta stima tur hende. Dios ta stima e palestinonan tambe. Dios ta stima e arabirnan tambe. Dios ke pa tur hende bini na Kristu. Anto e kristian ta ñe den un situashon kaminda ku e tin ku papia hustisia den un situashon di tur dos banda. Hamas ke destruí Israel, tin hende no ke pa Israel eksistí mes. Esei sigur sigur ta bai kontra e palabra di Dios i kontra e hustisia di Dios. Pero den otro un banda bo tin otro pueblo einan, otro un pueblo einan ku ta desendiente probablemente di Ishmael, tambe yunan di Abraham. Ku tambe mester di e Palabra di Dios. Ki nos ta hasi komo kristian? Mi tin e kontesta dirèkt ki nos tin ku hasi, pero mi ta kere nos tin ku pensa tambe riba e hustisia di Dios. Mi ta kere tambe ku iglesia tin un ròl di hunga. Iglesia tin un ròl di hunga pa trese hende huntu. Iglesia tin un ròl di hunga pa fe ku obra. Iglesia tin un ròl di hunga pa laga e palabra di Dios resoná. Aki na Kòrsou, den nos komunidat, tin hustisia ta tuma lugá, tin inhustisia ta tuma lugá, mehor dicho. Kon nos ta bringa inhustisia den nos mes kas, den nos mes famia, den nos mes bario, meimei di nos mes pueblo? Ta fásil pa wak otro pueblo anto kritiká leu ayá, pero ki nos mes ta hasi pa trese hustisia? Anto semper tin hende ta abusá di yudansa, semper tin hende por abusá di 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 hustisia. Malechor por abusá di hustisia. Hende por komportá nan mes malu, anto pensa tòg mi ta wòrdu yudá. Beibel ta Beibel ta balansá bo sa. Pablo ta bisa por ehèmpel esun ku no ta traha e no mag di kome. Pablo no ta ke men ku un hende ku no por traha e no tin mag di kome. Pablo ta ke men ku ta tin hende flo. Na Tesalónika, na Tesalonisensenan e ta skibi bisa, Tin meimei di boso hende ku nan por traha masha bon, tin trabou pa nan, pero nan ta traha. Awor bisa, no laga nan kome. Pero e mesun Pablo ta bisa, Yuda e pober, yuda e wérfano, yuda e biuda, yuda esun ku tin mester. Tin un balanse den e palabra di Dios pa e hustisia di Dios. Ahab a bisa Elías, Ata mi enemigu a haña mi atrobe. Bo sa dikon Ahab ta bisa Elías e ta su enemigu? Pasobra Elías tabata manera un piedra den sapatu di Ahab. Elías ta e profeta ku ta su konsenshi. Elías ta mustr'é kada be ora e hasi un kos ku ta robes. Elías ta mustr'é ku e no mester sigui e diosnan falsu. Elías ta mustr'é kinan ku el a hasi robes kontra di Nabot, un hòmber simpel. El a kita e hòmber su tereno fo'i dje ku astusia, laga mata e hòmber. Iglesia mester ta piedra den sapatu di gobièrnunan. Iglesia mester ta piedra den sapatu di pensadónan di e mundu akí. Iglesia mester hasi preguntanan ku ta pone hende sinti nan difísil. Iglesia mester para riba partido polítiko. Iglesia mester para riba ideologia polítiko. Iglesia tin un mensahe ku ta mas haltu ku kualke mensahe di hende. Iglesia tin mag di gusta, mester bisa e otro, kreyentenan den iglesia tin mag di apoyá un partido polítiko? Klaro. Kreyentenan tin mag di bai riba lista di partido? Klaro. Pasobra kreyente tin mag di, al kontrario, ta bon si nos tin mas kreyente den gobièrnu, den polítika, no bèrdat? Pa sigui palabra. Pero kada un di nos tin un responsabilidat, manera e rei di Israel mester a skucha e palabra di Dios. Sea ku bo ta ama di kas, sea ku bo ta meneer di skol, sea ku bo ta dòkter, bo ta abogado, kualke trabou ku bo tin, kualke responsabilidat ku bo a haña den iglesia, pafó di iglesia, kaminda ku bo ta, e nos tin ku sigui skucha e palabra di Dios pa e e yuda nos. Pa nos manehá e poder, e influensha ku nos tin. Nos tur tin influensha. I nos por usa nos influensha pa bon òf pa malu. Tin bia nos no tin poder, pero nos tin influensha sí. E loke nos bisa, nos orashonnan ku nos hasi. Anto awor aki nos ta biba den un tempu kaminda iglesia tin ku hasi orashon. Iglesia no ta partido polítiko. Iglesia no ta gobièrnu. Iglesia tin un ròl di hunga manera Elias a kita sa ku e ta Ahab. Elias no ta rei di Israel, ta Ahab ta rei, ta Ahab ta responsabel. Pero Elias tabata e bos di Dios pa Ahab. Elias tabata por a bai serka Ahab i papia kuné. Asina mes, pasobra bo a bende bo mes pa hasi loke ta malu den bista di Dios. Bo ta yama mi enemigu, pasobra bo sa ku mi ta bai bisa bo ku loke bo a hasi ta robes. Bo ta yama mi enemigu pasobra bo no a sigui e hustisia di Dios. Mi ta anunsiá na bo e hustisia di Dios. P'esei Señor ta bisa, Lo mi manda un desaster riba bo, lo mi bari bo Ahab for di riba mundu i kaba ku tur bo desendiente hòmbernan sin ningun eksepshon. E teksto ta kaba hopi tristu, e ta kaba ku Isabel ta kai for di un terser piso, dal abou, muri, kachó ta lembe kome su kurpa. E teksto ta kaba tristu, e ta kaba ku Ahab tambe. Ora, despues ku Ahab muri, despues su yunan tambe un pa un ta muri. Pero bo sa kiko ta e kos, ora tin inhustisia den un pais, ora tin inhustisia den mundu, e ta afektá nos tur. Al fin i al kabo e ta afektá nos tur. Al fin i al kabo ora nos no duna hende oportunidat, ora nos no proklamá e palabra di Dios na hende, pa hende wòrdu su alma ta mas importante ku tur kos pa e alma wòrdu salbá. E alma di hende ta mas importante ku tur kos. Pero tambe ta bèrdat, tambe ta bèrdat, ku Hesus ta siña nos hasi orashon, e ta bisa, Resa tambe i bisa, Duna mi pan di kada dia, Señor. Hesus ta papia tambe tokante e echo ku nos tin ku yuda esun ku tin mester. Kristianismo tin un ròl di hunga, e parti spiritual ta mas importante, pero mester nos ta riba e mundu aki tambe, nos tin ku kòrda riba e hustisia di Dios. Tin bia ta difísil pa nos lanta nos bos, si mes nos no sa kon lanta nos bos. Bon, awendia nos tin hopi manera di lanta nos bos, via Facebook, internet, tur e maneranan ei. Pero kon lanta nos bos den un bon forma? Kon lanta nos bos den un forma ku ta mustra riba Dios? Kon lanta nos bos sin lanta rabia? Hopi hende ta biba den un mundu ku rabia. Anto nan ke pa abo komo kreyente tambe kai den e wega di rabia. Hende no ta kòmbersá ku otro mas, no ta papia ku otro. Nos tin un tarea pa proklamá Kristu Hesus krusifiká, pero pa mustra tambe ku e kristian ta interesá den e mundu akí, pasobra Dios ta interesá den e mundu akí. Dios, si Dios ta ke pa nos, Dios no salba nos pa nos muri bai shelu, El a salba nos pa awor aki fo'i riba e mundu aki nos por hasi e kosnan di Dios, kada un di nos na nos manera. Primero ku tur kos, hasi orashon. Despues, lesa Beibel, studia Beibel bon. Hopi teksto di Beibel ta kompliká i difísil den Testament Bieu. Nos no por saka nan asina asina, usa nan pa tur kos den tempu djawe. Nos tin ku pensa bon kon usa nan. Pasobra Testament Bieu ta tin su ròl, ta tin su balor. E tin su balor pa nos komprondé Testament Nobo. Nos ta biba den otro un era. Kaminda Kristu a muri riba krus di Kalvario, El a kumpli ku tur lei di Testament Bieu. For di Testament Bieu nos ta saka siñansanan importante, pero nos mester mas ku nunka bai den Skritura. Rumannan, hustisia di Dios no ta solamente e alma ta wòrdu salbá. Hustisia di Dios ta ku Dios ta interesá den tur hende, di tur bario, di tur rasa, di tur pueblo. Hustisia di Dios ta nifiká ku asta e pekador Dios ta stima, i asta e pekador Dios ta rèk un man na dje i bis'é, Mi ta stima bo. Dios ta odia piká, pero e ta stima e pekador. Dios ta yama e pekador pa kombertí, manera nos kada un a wòrdu yamá pa kombertí. I nos kada un mester di Dios. Laga nos lanta para, laga nos resa. Hustisia di Dios ta nifiká ku Dios al fin i al kabo lo rekompensá loke ta bon i lo kastigá loke ta malu. Esaki ta un bèrdat di nos fe. Nos ta kere ku Kristu Hesus a bini na mundu for di Maria Bírgen. Nos ta kere ku el a kana riba mundu, ku el a siña nos kon biba. Nos ta kere ku el a bai, ku el a sufri, ku Ku el a bai krus di Kalvario, ku el a muri. Pero bo sa tambe ki nos ta kere? Nos ta kere ku un dia lo e bini bèk pa husga bibu i mortonan. Esei ta parti di nos fe kristian. Ta tur ora nos ta mira hustisia di Dios riba e mundu aki ke ta kumplí. No ta tur ora kompletamente nos ta mira tur kos ku ta malu ke ta kastigá i tur kos ku ta bon ke ta rekompensá. Pero un dia nos lo mira esei, pasobra esei ta un promesa di e Palabra di Dios. Ora e Yu di hende bini, lo e sinta riba su trono, e trono blanku, i lo e husga. Lo e husga asta esnan ku ta kreyente. Lo e husga esnan ku no ta kreyente. E huisio di Dios ta na kaminda. Pero nos no ku warda te ora Kristu bini. For djawo kaba Dios ta yama nos pa nos por praktiká hustisia, pa nos por hasi orashon, pa kaminda nos ta, nos por laga e bèrdat di e Palabra di Dios resoná. Laga nos kòrda ku si nos yuda esun ku tin ménos ku nos, Laga nos kòrda si nos rèk un man na esun ku ta tristu awe. Laga nos kòrda ku den nos, nos niun no ta Mesias, nos nun por salba mundu. Nos nun por hasi mas ku loke nos por hasi. Pero hopi be nos ta hasi ménos di loke nos por hasi. Piká no ta solamente hasi kos, piká ta tambe keda sin hasi kos. Den Skritura, Skritura ta papia di kosnan ku nos a keda sin hasi. Dios yuda nos. Spiritu Santu yuda nos awe, Señor. Pa nos wak den nos bisendario, pa nos sinti den nos kurason, pa nos papia kaminda nos tin ku papia, pa nos keda ketu kaminda nos tin ku keda ketu, pa nos por bringa pa salbashon di alma, pero tambe pa e hustisia di Dios. E hustisia di Dios no ta fásil. E hustisia di Dios ta difísil. E hustisia di Dios ta mará ku un Dios ku ta bisa, Mi ta interesá den bo, no solamente bo spiritu, pero den bo kurpa tambe, den bo sosiedat tambe. Mi ta interesá den kon bo ta biba. Danki nos ta ama bo. Den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo. Nos ta pasa pa nos ofrenda. I si bo a bini awenochi akinan, anto nunka bo no aseptá Kristu den bo bida, bo ta sinti ku mundu ta inhustu ku bo. Anto bo ta skucha nos. Semper tin e yamada di Dios pa nos por aseptá e Kristu ei ku ta e hustisia di Dios. E Kristu ei ku ta wak nos. Hende por keda sin wak nos. Hende por pone nos un banda, pero Kristu nunka lo no pone nos un banda. Nos ta resa pa e ofrenda, ta duna danki pa e ofrenda ku nos por duna awe, Señor, na bo honor i gloria. No forsá, pero nos por duna pa bo reino i pa bo obra, den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Nos ta pasa e ofrenda. Nos ta pasa ora un poko, pero nos ta kaba dis. Danki Señor. Tin bia nos ke buska hustisia tuma su nos mes man. Hesus ta siña nos, Pablo tambe ta siña nos, pa nos konfia den e hustisia di Dios. Den otro un banda tambe Beibel ta siña nos ku nos tin un stèm profétiko. Den buki di Mikeas, Mikeas ta bisa, Señor un bisa boso, bisa Mikeas kapítulo 6, Señor un bisa bo kaba, o hende, loke ta bon, i awor kiko Señor ta eksigí di bo? Esaki so, Praktiká hustisia, stima fieldat i konsultá Dios den tur kos. Skucha! Señor ta yamando e siudat, rèspèt pa su palabranan ta muestra di sabiduria. Tres kos Dios ta pidi Miqueas ta bisa. E profetanan di Israel semper a proklamá e parti spiritual i nan a papia ku e reinan di Israel pa nan por hasi hustisia. Nan a papia di e Lei di Moises ku tin tur e partinan ki den dje. Laga nos lanta para i laga nos sera. No solamente dirigí riba Dios e parti spiritual, ku ta e parti mas importante. Pero nos relashon ku Dios tin ku hiba nos na relashon ku otro. Nos kada unu kuida un persona, nos kada unu yama un persona, nos kada unu mustra atenshon. Nun di nos no por hasiel ku tur hende. Pero huntu, Iglesia di Cristo por tin asina tantu poder pa transformá mundu. Nos un kuminsá seka di kas. Tata Santu, nos tuma bo danki, Señor, ku ora ku Miqueias mester a bisa kiko ta esensia di e predikamentu di e profetanan, kiko Dios ta pidi, El a bisa praktiká hustisia. Praktiká hustisia, kana ku Dios, konsultá Dios. I Señor, nos a mira awe kon inhustisia por prevalesé. Pero nos por mira tambe ku semper bo ta manda bo profetanan den Testament Bieu pa proklamá un Dios ku ta interesá Den esun riku pero tambe den esun pober, den hòmber i muher, hende grandi i mucha. I Señor Cristo Jesus a bini na mundu i El a sigui mustra nos e mesun kos ku e profetanan di Israel, ku Dios ta interesá den e ser humano, no den un parti di dje so. Dios ta interesá den dje kompletamente. P'esei Hesus bo a sana hende nan kurpa, pasobra bo ta interesá den kurpa di hende. P'esei Hesus bo a pordoná hende su piká, pa nan spiritu por ta uní ku Dios. P'esei Hesus bo a trese union entre famianan i hendenan, pasobra bo ta interesá den e union, bo ta interesá den hende sigui Dios. Señor, ku nos ta bai kas, bendishoná nos den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Danki, Señor Dios, ku awe bo duna nos un palabra, ku por ta no ta un palabra tantu dirigí pa nos mes probecho òf nos mes problema, pero un palabra pa nos pensa riba ke ta nifiká ta kreyente den e mundu aki. Pasobra, Señor, bo palabra ta un bankete di tur tipo di kuminda. I awe nos a purba i nos a kome di e kuminda di hustisia, kaminda Dios, abo e Dios hustu, a manda Elia pa bai kontra di abuso di poder. I den kada tempu bo ta sigui manda bo profetanan te bo ta manda bo mes iglesia pa proklamá ku Kristu Hesus a muri na krus pa tur pueblo, tur nashon, pa tur hende di tur bario, tur hende di tur trasfondo, ku abo Dios no ta hasi distinshon di persona, pero tur ku bini mester bini pa medio di Kristu. Ku Señor bendishoná bo, ku bo eksperensiá e hustisia di Dios den bo bida e siman ku ta bini aki. Ku den bo bida bo por praktiká e hustisia di Dios. Ku ora bo haña bo ku inhustisia ku bo no sa ki hasi kuné, bo sinti bo impotente dilanti inhustisia, bo kòrda ku tin un Dios ku ta wak tur kos. Bo kòrda ku un Dios ku al fin i al kabo lo hasi hustisia. E ta kuminsá hasi awor aki, pero un dia lo e bini bèk, Kristu Hesus, e Rei di reinan, i lo e husga bibu i mortonan. Señor bendiciona bo den nomber di Tata, di Yu Jesucristo y Spiritu Santo. Hopi bendicion. Fuerte aplauso pa Señor. Cuminda otro. Nos a bay un tiki mas laat cu normal, pero hopi bendicion. Nos a pasa bebe algo, cuminda otro. Nos tin algun hende nobo ta bishitando nos, laga nos cuminda. Wak rond di nos ken nos no conoce, no bay cas mesora.